Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni'n darganfod cyfesurynnau a natur pwyntiau arhosol cromlin. A mi wnawn ni wneud hynny drwy ystyried yr enghraifft yma o gaeaf 2013. Nawr, dyn ni cael yn gyntaf hafaliad y gromlin ec fel yn hafel i x di cwbio tynnu 3x di sgwario tynnu 9x adio 14. Ac am 6 marc i gychwyn, mae'n gofyn iddyn ni ddarganfod cyfesurynnau a natur pob un o bwyntiau arhosol y gromlin. Nawr, beth ydy ystyr pwyntiau arhosol? Wel, i ddangos hyn iddo chi, eich be'n yn neud yn gyntaf, ydy estyn y cyfrifiannell graffigol yma allan, a jyst dangos y gromlin yma, sef x di cwbio, tynnu 3x di sgwario, tynnu 9x ag adio 14. Os ydyn ni'n cael y cyfrifiannell i dangos y gromlin yma iddyn ni, ydyn ni'n cael hyn. A pwynt arhosol ydy pwynt ble mae'r graddiant yn 0, neu os liciwch chi, ble mae y tangiad i'r gromlin yn llorweddol. Nawr, os na estyn onglydd allan, jyst i gael trio dangos i chi beth sy'n digwydd i'r tangiad yn fan hyn wrth i'r gromlin symud yn ei flaen. Yn y pwynt cychwynnol yn fan hyn, mae'r tangiad efo graddiant positif, felly dydy hwnna ddim yn bwynt arhosol. Ond wrth i ni symud yn blaena, mae'r graddiant yn mynd yn llai a llai a llai, so yn y pwynt yn fan hyn tua, mi fysa'r tangiad yn hollol llorweddol, mi fysa graddiant felly yn 0, ac felly mae gen i fi bwynt arhosol yn fan hyn. Pa fath o bwynt arhosol sydd gen i fi? Wel, mae hwn yn bwynt maximum lleol. Mae'r gair lleol yna yn bwysig oherwydd bellach ymlaen, diolch yn cael ei ddangos ar y sgrin, mi fysa gromlin yma'n parhau fel hyn, a mi fysa yna bwynt efo gwerth mwy na sydd yn fan hyn. Ond o gwmpas y pwynt yma, mae'r pwynt yma yn bwynt maximum lleol. Na ar ôl y pwynt maximum yma, mi fysa graddiant wedyn yn mynd yn negatif, mae'r ffwythiant yn lleihau neu'n gostwng, nes dwi'n cyrraedd ydyn ni y pwynt yma'n fan hyn. Yn y pwynt yma, eto mi fysa'r tangiad yn llorweddol, mi fysa graddiant yn 0, ac eto felly mae gen i fi bwynt arhosol. Tro yma, mae gen i fi pwynt minimum lleol. Eto mae yn lleol yr ydyn ni'n gallu gweld ar y sgrin yn fan hyn. Mae yna gwerth i'r ffwythiant sydd yn llai, ond o gwmpas y pwynt yma, hwn ydy'r pwynt minimum. Felly, pe mae'n gofyn iddyn ni ffeindio'r pwyntiau arhosol, dyn ni eisiau ffeindio lle mae'r pwynt maximum lleol a lle mae'r pwynt minimum lleol yn fan hyn. A dyma ni y strategaeth ar gyfer gwneud hyn. Mae hwnna'r dudalen nesaf gyda fi fan hyn. Y strategaeth ydy hyn. I ffeindio cyfesurynnau a natur pwyntiau arhosol cromlin o'r ffurf yn hafel i f of x. Y cam gyntaf ydy ffeindio'r graddiant, sef i differi a ffeindio dy by dx. A dyn ni eisiau ffeindio lle mae'r graddiant yn 0. Mae'n neud hynna reid cyfesurynnau x y pwyntiau arhosol iddo fi. Faint a draws ydw i. Dwi wedyn, unwaith wedi cael hynna, yn amnewid yn ôl wedyn y gromlin i ffeindio'r cyfesurynnau y. Yna, i ddarganfod pa fath o bwynt arhosol sydd gyda fi, dyn ni'n defnyddio'r ail ddeilliad, sef d sgwed y by dx sgwed. Nawr, os ydy hwnnw yn bositif, yna dwi'n gwybod fod gyda fi bwynt minimum lleol. Os ar y llaw arall bod yr ail ddeilliad yn negatif, yna dwi'n gwybod fod gyda fi bwynt maximum lleol. Os ydy o'n 0, yna mae yna fwy o waith, a ddoi nôl at hwn mewn munud. Ond just nôl wan i'r cwestiwn cychwynnol yma, gan i gael ystyried sut sy'n ni'n ffeindio'r pwyntiau arhosol yma. Felly y cam gyntaf, os na reid y llan ail lawr i fan hyn yn awr, ydy ffeindio y graddiant i ddifferu, i ffeindio dy by dx. Nawr ar gyfer y gromlin yma fan hyn, i ddifferu dwi'n cychwyn efo 3 lluosig cyfernod 1, 3, a wedyn tynnu 1 oddi wrth y pŵer, 3 tynnu 1 yn 2. Felly 3x di sgwario yn gyntaf. Wedyn negatif 3 lluosig pŵer 2, negatif 6. Tynnu 1 oddi wrth y pŵer, x i pŵer 2 mynd lawr i x i pŵer 1, sy'n just yn x. Pyn dwi'n differu term efo x yn efo, fel negatif 9x. Gwyl dwi'n gadael ydy yr rhif ei hun, sef negatif 9. A pan dwi'n differu rhif, mae hynna'n diflannu. Felly mae plus 14 yn fan hyn yn diflannu ar ôl differu. Felly y graddiant dy by dx ydy 3x di sgwario tynnu 6x tynnu 9.
Os dwi eisiau ffeindio pwyntiau arhosol, mae hynna'n awgrymu bod fi angen datrys y graddiant dy by dx yn hafal i 0. Dyna di'r pwynt cyntaf o gyda fi, so ei not efo yn y strategaeth i fyny. Datrys dy by dx yn hafal i 0. Yn y cwestiwn yma felly, mae'n golygu bod ni'n datrys hwn yn hyn yn hafal i 0. 3x di sgwario, tynnu 6x tynnu 9 yn hafal i 0. Felly, dwi angen ffactorio yr ochr chwith yn hyn. Ond mae yna rhywbeth wedi'i wneud i'n helpu fi os dwi'n sylwi fod pob un o'r rhifau yn hyn yn tabl 3. Maen nhw'n lluosrif a 3. Felly fydde rannu'r hafaliad yma efo 3 nawr, jyst i wneud y cyfrifo, wneud y ffactorion yn llawer haws i fi'n hyn. Felly os dwi'n rhannu pob un o'r terma yma efo 3, dwi'n cael x di sgwario tynnu 2x tynnu 3 yn hafal i 0. A mae hwn yn haws i'w ffactorio, oherwydd dwi'n gwybod i gael yr x di sgwario ar y cychwyn, dim ond x ag x fydde gael ar gychwyn y cromachau. A dwi angen meddwl wedyn pa ddau rif sydd yn lluosi negatif 3, ond sydd hefyd yn adio i negatif 2. A'r rhifau sydd yn gweithio fan hyn ydy negatif 3 a positif 1. A os dwi'n lluosi hein, dwi'n cael negatif 3, os dwi'n adio hein, mi gael negatif 2. Ac felly, mae gen i fi ddau ddatrysiad posib yn hyn. Naill ai, yn gyntaf mae'r cromfach gyntaf, x tynnu 3 yn 0, neu mae'r ail cromfach, yr x adio 1 yn hafal i 0. Pa rif tynnu 3 sydd yn dim? Wel 3, a pa rif adio 1 sydd yn dim? Negatif 1. Felly dyna fi wedi ffeindio cyfesurynnau x y pwyntiau arhosol. Nawr i ffeindio'r cyfesurynnau be dwi angen wneud yn nawr ydy amnewid yn ôl i mewn i'r cromlin wreiddiol. Felly, os ydy x yn 3, ac os dwi'n amnewid yn ôl i fewn, drio dangos hwn os fedrai, dyna fo, just about gallu gweld y cromlin a'r gwaith cyfrifo yn yr un yn lle. Felly, os ydy x yn 3, mae wedi bod yn 3 di cwbio, tynnu 3 lluosi fo 3 di sgwario, tynnu 9 gwaith y 3, a wedyn adio 14. So chi'n gallu gweithio hwn allan wedyn ar gyfrifennell, rhaid chi'n dymuno, neu fan hyn, rhaid wedi hwn 3 di cwbio yn 27, tynnu ffwrdd wedyn, wel mae 3 di sgwario 9, 9 3 yn 27, mae tynnu ffwrdd wedyn 9 3 eto'n 27, a wedyn adio 14. Nawr mae 27 tynnu 27 yn dim byd, a wedyn negatif 27 adio 14, so hynna'n negatif 13. Ar y llaw arall, os di x yn negatif 1, mi fyddai yn hafal i, a wan dwi angen amnewid negatif 1 i mewn i'r hafaliad yma. Felly negatif 1 di cwbio, tynnu 2 gwaith negatif 1 di sgwario, tynnu 9 gwaith negatif 1 ac adio 14. Eto, os ydych chi'n gallu defnyddio cyfrifiannell i weithio hwn allan, os ydych chi'n dymuno, ond be di hwn? Negatif 1 di cwbio, negatif 1, lluosi negatif 1, lluosi negatif 1, so hwnna'n jyst yn negatif 1. Os yna negatif 1 di sgwario yn positif 1, a wedyn negatif 3 lluosi positif 1 yn negatif 3. Negatif 9 lluosi negatif 1 yn positif 9, a wedyn adio 14. Faint ydy hwn? Negatif 1 tynnu 3 negatif 4, negatif 4 adio 9 yn 5, 5 adio 14 yn 19. Felly, dwi'n gallu gweithio allan y hyn, y pwyntiau arhosol yw 3 a draws, a wedyn 13 lawr, a wedyn 1 i chwith ac 19 i fyny. So dwi'n gwybod lle mae'r pwyntiau arhosol, a wedyn dwi eisiau gwybod pa fath o pwyntiau arhosol ydyn nhw. Nôl i'r strategaeth i fan hyn, yr ail pwynt bwled i fan hyn, neu y trydydd pwynt bwled deud y gwir, ydy dwi angen amnewid i mewn i'r ail ddeilliad i drio darganfod natur y pwynt arhosol. Nawr, dwi heb ffeindio'r ail ddeilliad eto. Mae gen i fe'r deilliad cyntaf fan hyn, dy by dx. Felly cam nesaf wedi differu eto i ffeindio'r ail ddeilliad. Felly dwi'n differu 3x di sgwario tynnu 6x tynnu 9. 2 lluosi 3 yn 6, gostwng y pŵer yna 1, x i pôr 2 lawr i x i pôr 1, just x. A wedyn mae term efo x just yn differu i'r rhif, a wedyn mae'r rhif yn differu i'r dim byd. Felly'r ail ddeilliad ydy 6x
tynnu 6. Dwi'n am newid i fewn i hwn yn nawr. Mae gen i fi 2 werth ar gyfer x am newid i fewn. 3 yn gyntaf a wedyn -1. A dwi eisiau gwybod beth yw gwerth yr ail ddeilliad ym mhob un achos. Felly, os yw yn gyntaf, x yn hafel i 3, mae'r ail ddeilliad, d squared y by dx squared, yn hafel i 6 gwaith 3, tynnu 6. Mae 6 gwaith 3 yn 18, a mae 18 tynnu 6 yn 12. Mae hwn yn bositif. A wedyn, os na i nôl i'r strategaeth, mae'n deithio fan hyn, os ydy'r os ydy'r ail ddeilliad yn bositif, yna mae gennym ni pwynt minimum lleol. Ac felly dwi'n gallu deud, casgliad y fan hyn, felly mae y pwynt 3 a draws, a wedyn negatif 13 lawr, yn bwynt minimum lleol. Eto, oherwydd fod yr ail ddeilliad yn bositif. Na, ar y llaw arall, mae gen i fi pwynt arhosol lle mae x yn -1. Os dwi'n amnewid hwnnw i fewn i'r ail ddeilliad, fe sy'n gen i fi di 6 gwaith -1 a wedyn tynnu 6. Mae 6 gwaith -1 yn -6, mae -6 tynnu 6 yn -12. Na, mae hwn yn negatif, ac felly nôl y strategaeth, os oedd yr ail ddeilliad yn negatif, mae gen i fi bwynt maximum lleol. Ac felly yr casgliad yn hyn ydy, felly mae y pwynt -1, 19 yn bwynt maximum lleol. Ac os na i nôl at y cyfrifiannau graffigol yn nawr, troi fo nôl ymlaen, dyma fo'r cromlin gynt. Mi fedra i gael y cyfrifiannau os dwi'n pwyso'r graff solve button yn fan hyn. Gofyn am y max yn gyntaf, F2. Mae hwn yn deitha fi. Fod gen i fi pwynt maximum yn -1, 19. Dyna os ni'n symud o draws fan hyn. Dyna dwi wedi ffeindio fan hyn yn te. Mae -1, 19 yn bwynt maximum. Ac os dwi'n pwyso G solve eto a wedyn mynd am y minimum tro hyn, mae hwnna'n cadarnhau. Fy mod wedi gweithio hwn allan yn cywir hefyd, roedd 3, -13 ydy'r pwynt minimum. A hefyd wedyn, dwi'n meddwl, wneith y cyfrifiannau graffigol helpu fi, efo'r rhan B fan hyn, sy'n gofyn i fi fraslunio'r cromlin gan nodi cyfesurynnau pob un o'r pwyntiau arhosol. Felly mae gyda fi rhyw fath o dempled yn fan hyn yn does i ddilyn. Felly os na i reid rhan B i lawr i fan hyn, a wedyn gosod efallai echelynau i fan hyn, x o draws, y ar i fyny. A wedyn nhw'n gallu gweld o'r cyfrifiannau lle fan hyn fod gen i fi pwynt minimum 3 a draws, a wedyn 13 lawr, a wedyn mi o'n y pwynt maximum gynt yn -1, a wedyn mi oedd hwn yn 19 i fyny. Felly, fydda i ddilyn llwybr y cromlin o'n, tebyg iawn i fan hyn, pwynt maximum lleol i fan hyn, a wedyn pwynt minimum lleol yn bellach ymlaen. So dyna ni fraslun o'r cromlin, a wedyn mae hefyd yn gofyn i fynd y cwestiwn, nodi cyfesurynnau y pwyntiau arhosol. Dwi wedi gwneud hynna'n barod yn fan hyn, 3, -13 a -1, 19. Mae yna lefydd lle mae'n torri trwy'r echelin x, neu torri trwy'r echelin y, ond dydy'r cwestiwn yma ddim yn gofyn amdano nhw, felly neu ddim nodyn nhw lawr ar y cwestiwn. I orffan y fan hyn wedyn, rhan C am 2 farc terfynol, mae deithio ni hyn, o wybod mae dim ond un greiddyn real sydd i'r hafaliad x di cubio, tynnu 3x di sgwario, tynnu 9x adio 14 yn hafel i c, darganfodwch ar yr amrediad werthoedd posibl ar gyfer c. Na, mae eisiau sylwi fan hyn fod gennym ni yr un ffwythiant yn cwestiwn A, be dyn ni'n weithio mewn o gynt, a sydd gennym ni'n cwestiwn C, yr x di cubio, tynnu 3x di sgwario, tynnu 9x adio 14. Felly mae'n gofyn iddyn ni ystyried lle mae hwn yn hafal i ryw werth arbennig. A mae'n gofyn iddyn ni ystyried lle mae'r hafaliad yma efo un greiddyn real yn unig.
Enghraifft, os na nôl fewn i'r graff yn hyn yn awr, dwi'n gwybod y pwynt yma 19 i fyny, a fod y pwynt yma 13 i lawr. Os dwi'n ystyried, dydyn ni y pwynt 5 i fyny, os y tu fan hyn. Os yw'r pwynt 5 i fyny, os yw'r llinell llorweddol, os yw'r llinell llorweddol yn torri trwy'r cromlin mewn 3 lle penodol, felly, sy'n gyda fi 3 gwreiddyn real. Ond mae'r cwestiwn yn gofyn iddi ystyried lle dwi'n mond yn gallu cael 1 gwreiddyn real. Dyna sydd angen ystyried. Felly mewn gwirionedd, mae'r cwestiwn yma'n gofyn iddyn ni, lle dwi'n gallu rhoi llinell llorweddol ar y graff yn hyn, a bod yr llinell llorweddol yn torri drwy'r cromlin 1 waith yn unig. A dwi'n gwybod, enghraifft, os dwi'n reid o, os dwi'n cario hwn ymlaen, os dwi'n reid o reit i lawr yn y gwylod yn hyn, dydyn ni dwi'n mwyn lle fes o fyny, lle -20, tybed, fath fel yna. Wedyn, os yw'r llinell -20 mond yn torri drwy'r 1 waith, 1 gwreiddyn real. A wedyn, ar ei fyny, sy'n angen bod yn fwy nag 19 yn byswn. Wedyn, sy'n ni'n methu ratha'r siap N yma fan hyn, ac dim ond yn torri drwy'r darn yma sydd yn mynd i dal ymlaen i gynyddu. Felly, yn rhan cyr cwestiwn, i gael 1 gwreiddyn real, rhaid bod yr hyd C na, oedden ni'n sôn amdano fo gynt, mae rhaid i C fod yn fwy na'r 19 fan hyn, neu mae rhaid i C fod yn llai na'r -13. Fel yna, os dwi'n rhaid llinell llorweddol fath llai nag -13, neu mwy nag 19, dwi'n mond yn mynd i dorri drwad mewn 1 lle penodol. Mewn nodiant set, mae'n cwestiwn yn gallu gofyn i chi sgwennu'r ateb mewn nodiant set. Dydy hwn ddim, ond jyst i fod yn rhaid hwn iddo chi hefyd. Mewn nodiant set, sy'n golygu y set o arffoedd C, bod C yn fwy nag 19, a hefyd, felly uniad, y set o arffoedd C, lle mae C yn llai na -13. So dyna ni y nodiant set ar gyfer y cwestiwn yna. Felly dyna ni di atab y cwestiwn yma o gaeaf 2013, ond dim ond pwyntiau maximum lleol a minimum lleol yn hyn. Os yw'n mynd yn ôl wan i'r strategaeth, nes i adael darn allan gynt yn do. Nes i ddim sôn amdan yr achosion lle oedd yr ail ddeilliad yn 0. Nawr, os di'r ail ddeilliad yn positif neu yn negatif, fel oedden nhw'n y cwestiwn gynt na, dyn ni'n gallu bod yn siŵr fe gen ni pwynt minimum neu pwynt maximum. Ond dyn ni yn rhedeg o'n i draffath os di'r ail ddeilliad yn 0. Mae yna 4 peth yn gallu digwydd yn fan hyn, a dyma nhw'n cael eu crynhoi gan y 4 pwynt bwled yma fan hyn. Ond efallai i egluro beth sy'n cymryd lle fan hyn, lle mae'n haws jyst edrych ar 4 enghraifft efo chi. Felly, yn yr enghreifftiau fan hyn, beth sy'n gyda fi fan hyn ydy cromlinau gwahanol, x i pwr 4, negatif x i pwr 4, x di cwbio a negatif x di cwbio. Dwi wedi plotio nhw fan hyn ar y papur. A mae'n troi allan fan hyn, pe bai chi'n differu ac yn datrys dy by dx yn hafel i 0, so chi'n ffeindio fod gennych chi pwynt arhosol yn y tarfbwynt, sef dim. A dyna gallu gweld hynna yn pob un o'r 4 graff yma, mi fasa'r tangiad yn llorweddol. Ond hefyd, sa chi'n ffeindio, mae'r gwaith cyfrifol lawr i fan hyn, sa chi'n ffeindio fod eich ail ddeilliad chi, y d sgwed y by dx sgwed, yn hafel i 0 union y fan hyn. Ac oherwydd hynny, dyn ni'n methu dod i gasglyd yn syth bin ynghylch pa bwynt arhosol sydd gyda ni. Oherwydd, fel ydych chi'n gweld y fan hyn, mae yna 4 peth gwahanol yn gallu digwydd. Dwi yn gallu cael pwynt minimum lleol, mae hynny'n digwydd efo x i pwr 4, ond dwi hefyd yn gallu cael pwynt maximum lleol, negatif x i pwr 4. Mae'n beth gwahanol yn digwydd yn fan hyn, mae gen ni fatha siap S yn fan hyn, mae gen ni y gradiant yn 0 fan hyn, tangiad llorweddol, a wedyn mae'r gradiant yn positif gynt ac yn positif wedyn yn fan hyn. Mae pwynt arhosol o'r ffurf yma yn cael ei alw'n pwynt ffurfdro cynyddol. Rydyn ni dal i gynyddu wrth fynd trwy'r pwynt arhosol. Neu, os ydyn ni'n cael y siap S sydd yn mynd i lawr yn fan hyn, dyn ni'n adnabod y pwynt arhosol yma fel pwynt ffurfdro gostyngol. Rydyn ni parhau i ostwng
wrth fynd trwy'r pwynt arhosol. A beth sy'n rhaid chi wneud os di disgwyd y by dx yn 0 ydy edrych ar y graddiant bob ochr i'r pwynt arhosol. Nawr, os ydy o, fel sgyn i fan hyn, os ydy'r gradiant yn negatif gynt ac yn positif wedyn, mae gennych chi pwynt minimum lleol. Os ydy'r gradiant yn positif gynt ac yn negatif wedyn, mae gennych chi pwynt maximum lleol. Ond, os ydy o'n positif gynt a positif wedyn, pwynt ffurfio cynyddol sydd gennych chi. Ac olaf, os ydy o'n negatif gynt a negatif wedyn, mae gennych chi pwynt ffurfio gostynnol. Ac os da i nôl i'r strategaeth, dyna sy'n cael ei nodi lawr yn y 4 pwynt bwled yn fan hyn. Felly edrych ar y graddiant bob ochr i'r pwynt arhosol ac wedyn dod i benderfyniad ynghylch pa fath o bwynt arhosol sydd gennych chi. Na mae yna ymarfer yn fan hyn, na'n fynd ati a cwblhau hwnna nawr. Mae'n gofyn iddyn ni fan hyn darganfod cyfesuryn a natur pwynt arhosol y cromlin yma fan hyn. Nawr, os dwi'n dilyn y strategaeth sydd uwch ben ohono yma fan hyn. Y cam gyntaf ydy differu, ffeindio dy by dx. Ac os dwi'n differu hwn, 3 llos 1 yn 3, tynnu 1 oddi wrth y pŵer, x di cubio mynd i x di sgwario. Negatif 6 llos 2, negatif 12. 1 i ffwrdd o'r pŵer, just x. Term efo x, just yn gadael yr rhifa yn diflannu. Felly, y differiad, dy by dx, ydy 3x di sgwario, tynnu 12x a 12. Nawr, os dyn ni eisiau ffeindio pwyntiau arhosol, mae hyn yn awgrymu bod ni angen datrys dy by dx yn hafal i 0. Yn yr achos yma, 3x di sgwario, tynnu 12x a 12 yn hafal i 0. Eto, i wneud pethau'n haws i fi'n hyn, dwi'n adnabod fod y rhifa mae gyd yn tabl 3, felly yna i rannu bob un hefo 3 yn awr. A wedyn, os na i ffactorio, eto x di sgwario ar y cychwyn, lle fydd reid x ag x i fewn. A'r rhifa sydd yn llosi i 4, ond hefyd yn adio i negatif 4, ydy negatif 2 a negatif 2. Felly, mae yna 2 atab posib yn fan hyn, naill ai x tynnu 2 yn 0, neu, mae hwn yn digwydd eto x tynnu 2 yn 0. Felly, go wir, 1 pwynt arhosol sydd yn fan hyn, ble mae x yn hafal i 2. Dyma fod cyfesurydd x ar gyfer y pwynt arhosol. Nawr, beth yw gwerth y? Wel, dwi angen mynd yn ôl wan ac am newid i fewn i'r hafaled greiddiol. Os ydy x yn 2, mae y yn hafal i 2 di cubio, tynnu 6 gwaith 2 di sgwario, a dio 12 gwaith y 2 a wedyn tynnu 8. Felly mae 2 di cubio yn 8, mae 2 di sgwario yn 4, 6 4 yn 24, felly tynnu 24, mae dwbl 12 yn 24, a wedyn tynnu 8 i ffwrdd yn hyn. Felly beth sydd gennym ni? Wel, 0 dwi'n meddwl, mae 24 tynnu 24 yn hyn yn 0, wedyn mae 8 tynnu 8 yn 0 yn hyn. Felly, y pwynt arhosol yw 2 y draws a 0 i fyny. Ond pa fath o bwynt arhosol sydd gennym ni? Nawr, os dwi'n drio mynd lawr y lôn a ffeindio'r ail ddeilliad, mae'r ail ddeilliad yn fan hyn, os dwi'n differu dy by dx, os dwi'n differu hwn, 2, 3 yn 6, tynnu 1 oddi wrth y pŵer, 6x, term efo x jyst yn mynd i'r rhif yn diflannu. Felly, disgwyd y by dx sgwyd ydy 6x tynnu 12. Os yw, fel sgynnu fy'n un x yn 2, mae'r ail ddeilliad yn 6 gwaith 2 tynnu 12, 12 tynnu 12 yn 0. Felly dyma fo'r broblem o gynnu fi'n yn yr darn top yma. Os ydy'r ail ddeilliad yn 0, byddai ddim defnyddio'r ail ddeilliad i ddod i gasgliad ynghylch pa fath o bwynt arhosol sydd gynnu fi. Felly mae rhaid fi edrych ar arwydd y graddiant bob ochr i'r pwynt arhosol. Y pwynt arhosol ydy 2 a draws. Felly os na edrych chydig yn llai na 2, os yw x yn 1 dydyn ni, bach llai, dwi wedyn yn mynd i edrych ar arwydd y graddiant. Nawr y graddiant ydy dy by dx. Na i dangos hwn yn fan hyn iddo chi. So am newid 1 i fewn i fan hyn yn awr, 2 gwaith 1 di sgwario, tynnu 12 gwaith 1 a 12.
1 di sgwario'n 1, 3 lot o 1 yn 3. Negatif 12 lle os i 1 yn negatif 12, a wedyn adio 12. Felly, beth sgyn i fan hyn? 3 tynnu 12, negatif 9, negatif 9 adio 12 yn 3. Felly, cyn y pwynt arhosol, mae'r graddiant yn positif. Nawr, ar ôl y pwynt arhosol, dwi'n sôn am ar ôl 2, wel, da ni drio 3 dydyn ni, os yw x yn 3. Eto, dwi angen amnewid i fewn i'r gradiant, dy by dx, a wedyn mae hwnna eto fyny fan hyn, dydy? So, mae amnewid y 3 fewn i fan hyn, ydy? Mae'n dangos y top yn y ffodus ydych chi, ond os dwi'n amnewid i fewn, mi o'n 3 gwaith 3 di sgwario, dyna 12 gwaith 3 adio 12. Wedyn 3 di sgwario 9, 3, 9, 27. Negatif 12 lle os i 3, negatif 36. A wedyn adio 12. Felly faint i hwn? Wel, y pethau positif ydy 27 ac 12, dyna chi 39. 39 tynnu 36 wedyn yn 3. Felly yn fan hyn, dyna ni'n gweld bod y gradiant yn positif cyn y pwynt arhosol ac yn positif ar ôl y pwynt arhosol. Felly, os dwi'n trio gael ei braslun o hwn felly, trio dychmygu be mae hwn yn mynd i edrych fel. Dwi'n gwybod, os ar edrych echel un yma fewn am hyn yn awr, bod gynnu fi bwynt arhosol yn y pwynt yma fan hyn, sydd yn 2 y draws, dim i fyny. Ond dwi'n gwybod y gradiant yn positif gynt ac yn positif ar ei ôl o, felly mae hwn yn mynd i edrych ba tebyg i hwn, y siap S ma, lle dyn ni'n cynyddu. Felly y casgliad fan hyn, mae'r gradiant, sef dy by dx, yn positif cyn y pwynt arhosol ac yn positif ar ôl y pwynt arhosol. Felly, mae'r pwynt arhosol, sef 2 y draws dim i fyny, yn bwynt ffurfdro cynyddol. Dyna di'r casgliad ar gyfer y cwestiwn yma. Ac eto, jyst i wirio hyn, sy'n ni'n gallu estyn y cyfrifennill graffigol allan. Dyma oedd y cwestiwn gynt yn te, os ni'n cael gwared o hwnna nawr. A wedyn, os na reid fewn i fan hyn, yr hafaliad o'r cwestiwn newydd yma, a jyst i atgoffa chi, y cwestiwn newydd oedd hwn yn fan hyn. So, os na deipio hwn i fewn, x di cwbio, tynnu 6x di swario, adio 12x, tynnu 8, gofyn iddyn ni blotio hwn, ac ie, dyn ni'n gallu gweld yn dydan be o gynnu fi fan hyn, debyg iawn i be dyn ni weld ar y sgrin. Mae gynnu ni pwynt ffurfdro cynyddol yn y pwynt 2 y draws a 0 i fyny. Felly, dyna chi y fideo sydd yn dangos i chi sut i ddarganfod pwyntiau arhosol. Ac eto, y strategaeth ydych chi angen defnyddio ydy'r un yma fan hyn. Ffeindio lle mae'r gradiant yn 0. Wedyn defnyddio'r ail ddeilliad i helpu chi ffeindio pa fath o bwynt arhosol sydd gennych chi. Positif, gennych chi minimum. Negatif, gennych chi maximum. Os ydy'n 0, gennych chi fwy o waith i wneud edrych ar yr gradiant bob ochr i'r pwynt arhosol. A wedyn defnyddio bach o swnio cyffredin, gwneud diagram i helpu falle, helpu chi ddod i'r casgliad cywir yn y diwedd. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.